Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral sábadu ne'e introdús Programa Integradu Saúde, PIS, ba abitante sira iha suku Bahlara Wain, postu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque. Biban ne'e, Ministra Saúde esplika nonu Governu Konstitusionál liuhusi rezolusaun governu iha loron 6 fulan Marsu tinan 2024, kona-ba implementasaun pakote integradu saúde nian, ne'ebé hakarak lori saúde hakbesik ba komunidade sira ba prevenesaun moras. Oinsá atu lori saúde hakbesik ba iha komunidade sira. I ita iha programa ne'e, programa nonu governu nian, sai rezolusaun do governu iha 2024, 6 de março. Ne'ebá hatete katak, oinsá atu hodi pakote saúde ba iha komunidade, ne'ebé ita hanaran pakote integradu saúde. Saúde ne'e mai husi programa anteriór sira ne'ebé mak ita iha ona. Hanesan karik ita-boot sira uluk akompaña, uluk ita dehan katak tinan 5 anos liubá. Ne'e ita hanaran pakote, não é pakote não, ita hanaran SISCA. Programa ne'ebé mak atende iha komunidade sira. Depois, tuir fila fali mak, oinsá ita atu bá halo dijitalizasaun, mak ita hanaran Saúde na Família. Entaun, komu rua ne'e ita halo konjunta ona, mak ita hanaran pakote integradu de saúde. Saida mak ne'e? Pakote integradu saúde ne'e sai pakote ida ne'ebé mak fundamentu atu nune'e ita bele halo prevensaun, halo edukasaun, halo mós promosaun, halo mós diagnóstiku partisipativu, halo mós diagnóstiku individuál ba iha ita-nia komunidade sira. Pakote integradu saúde ne'e la'ós de'it ba iha sentru saúde ou postu saúde sira, maibé ba mós iha lokalizasaun ou área sira ne'ebé maka transporte labele asesu ba. Normalmente, iha ajendamentu i sira, liuliu pesoál saúde sira nasionál, koordena ho munisipál oinsá atu lori pakote integradu saúde mobile ne'e bele to'o iha komunidade sira. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco de C.E. Soares, hato'o agradesimentu ba Ministra Saúde ne'ebé hakbesik ba komunidade hodi lori Programa Integradu Saúde ka PIS. Atividade saúde ne'e, ida PIS ne'e, uluk ita bolu dehan katak ita bá iha prezensa. Tanba ita la'o dala ida, ema bolu ho bahasa Indonesia kan, sekali mendayung dua pulau terjangkau. Loos to? Radu ida, ita mós aproveita povu ne'e bele hasoru ita. Tanba ne'e maka programa ne'e importante, interesante tebes ba povu Viqueque. Tanba ne'e maka dala ida tan agradese ba Sua Exelénsia, Señora Ministra, ho mós kuadrus husi saúde nian ne'ebé maka mesak ema matenek i mesak ema forte. Ema dehan forte hanesan ne'e, mas sira mai forte ho laran, ho fuan, lori atende ita-nia komunidade 24 horas. Loos to? Iha biban ne'e, Xefe Suku Bahlara Wain, Angelo dos Santos Pinto, sente programa PIS lori ona saúde ba komunidade no importante ba komunidade Bahlara Wain sira halo prevensaun ba moras sira ne'ebé iha. Programa ida-ne'e hanesan programa ida ke foun tebes iha, ne'ebé ke hala'o iha ami-nia suku. I ami, nasaun suku Bahlara Wain agradese tebes ba esforsu ne'ebé ke ita-nia Sua Exelénsia Ministra Saúde hatún programa. Atividade ne'e Ministra Saúde hamutuk ho Autoridade Munisípiu Viqueque distribui pakote ai-han nutritivu ba komunidade sira iha suku Bahlara Wain, hodi konsumu ai-han sira ne'ebé ho nutritivu haforsa saúde.